Yma. Un neu ddau o bethau mae Gwilym yn mynd i gymryd drosodd yn y munud i'n harwain i mewn addoliad. Ond da ni isio llongyfarch a Gwilym a Nel a'r enedigaeth, a dyma ei enw fo, Ioan William Jeffs. Wedyn, croeso mawr i Ioan bach i'r byd yma. A da ni'n edrych ymlaen i gyfarfod hefo fo. Da ni hefyd yn llongyfarch Janet, sydd wedi dod yn nain unwaith eto. A'r enedigaeth Gideon Amos Owain. A da ni yn llongyfarch ti a'r teulu Owain wrth i'r newydd ddyfodiad ddod i'r byd. Ac yn dymuno bendith iddyn nhw. Tydi o'n braf cael newyddion da. A mae yna un arall hefyd newyddion da bore yma. I'r un sydd ar yr allweddell yma, Hywel Davies, mae o'n newydd ddyweddio yn ystod yr wythnos dwytha. A da ni'n dymuno'n dda i Hywel a Mila i'r dyfodol hefo'i gilydd. A dwi'n siŵr gawn ni gyfeirio at diwrnod y briodas pan fyddan nhw wedi trefnu. Ond mae'n braf iawn cael newyddion da. Da ni hefyd yn cydymdeimlo hefo un teulu Einon a Delyth. Oherwydd bod nhw wedi colli chwaer yng nghyfres annwyl iawn yn ddiweddar. Ar ôl brwydr hir Carol yn erbyn yr hen ganser yma ynde. A mae meddyliau ni hefo Penri a'r merched a'r teulu yn ei cyfanrwydd. A da ni'n gweddio bydd yr arglwydd Iesu'n gysur ac yn nerth i chi fel teulu yn y brofedigaeth lem. A dyna ni, gai drosglwyddo i Gwilym. Diolch i ti.
lle mae Paul yn dweud bod ni gyd yn blant i Dduw. Sut rhaid ni'n neud dim byd i Dduw edrych at ni o'r cariad? Sut rhaid ni'n profi'n hynny? Sut rhaid ni'n fod yn ddigon da, yn ddigon garedig, yn ddigon ysbrydol? A frankly, dwi'n siŵr bod Duw yn edrych arni fel, ddim dyna'n siarad ti wneud. Ond mae Duw yn edrych arni ni, a mae'n disgrifio ei hun fel tad. Y cariad yna, tuag at ni, bod ni yn teimlo tuag at y bobl bach yma sy'n heddi gwmpas yn creu lot o lanast. Dyna fel mae Duw yn teimlo tuag at ni. A felly'r achlyd eisiau rannu o'r Galatiaid 3, fel diwedd y benod, lle mae'n dweud, dych chi gyd yn blant Duw drwy dredyn y Meseia Iesu. Mae pob un ohonoch chi wedi uniaethu gyda'r Meseia drwy'r fetid. Mae'r un fath a'ch bod wedi gwisgo'r Meseia amdanoch. Dim ots os ydych chi'n iddew, neu'n perthyn i genedl arall, yn geithwas, neu'n ddinesydd, rhydd, yn fyd neu'n wraig. Dych chi gyd fel un teulu sy'n perthyn i'r Meseia Iesu. Os ydych chi'n perthyn i'r Meseia, dych chi'n blant i Abraham, a byddwch yn derbyn yr holl bethau da mae Duw wedi haro. Yr holl bendigyn yna, gan bod ni'n blant i Dduw, dim oherwydd ni'n heibio, ond oherwydd bod ni yn credu yn Meseia Iesu. Felly, nawn ni ganu, dyn ni am wneud dwy emyn. Mae hwn yn mynd i ni wedi canu o'r blaen, ond efallai sydd bach yn dysgu. Felly, teimlo yn rhywun sy'n eisiau gwrdd i ddechrau. Wr llwyddiedig, dyn ni'n cofio cariad a nosod Iesu. Oen fy Dduw, gwrthodedig un. Holl bechod dyn a llyd y tad ar ysgwydd Iesu gwyn. A dyn ni'n cofio amdano fo'n mynd i'r crwys o'i gariad sydd at ni. Felly, anwch sef i ddod. Wr clwyfedig oen fy Dduw, gwrthodedig un. Wrth bechodyn a llyd y tad ar ysgwydd Iesu gwyn. Hebrin gair fe aeth i'r brawd, drwy y gwawd a'r oes. Ildion llwyr i lwybr Duw, dan goron draen a chroes. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy henaid nawr iachawdwriaeth, clod a mawl i ddenw di. Cenad nefoedd mabetad, prynwr sy'n rhyddhau. Gymod llwyr dros y iogyn, dan hoelion llym fy mai. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy henaid nawr iachawdwriaeth, clod a mawl i ddenw di. Croes fy iechyd ac eg y bydd, o'r graig daeth craig yn y fyw. Hallelujah, molwn neb, gorch
iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy henaid nawr, iachawdwriaeth, clod a mawlydd enw di. Croes fy Iesu sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad ata fi. Can fy henaid nawr, iachawdwriaeth, clod a mawlydd enw di. Amen. Banrydden, Iesu rown i ti yr holl glod. Dyna fi fyrchafu, yr enw sydd goruwch holl enwau'r rhod. Plygwn bawb ein glin mewn gwir addoliad. Cans plygu glin yw'n dyled ger ei bron. Cyffeswn bawb yn awr, ef yw'r Crist, ef yw yma byda. Ni o'r clodforwn di yn llon. Rydel eiddo ti, sy'n eiddo ti, pob anrhydedd, pob bendith a gallu. Sy'n eiddo ti, o'r Iesu Grist, gwir fab y bywiol ti bob anrhydedd. Iesu rown i ti'r holl glod. Dair arnef i ddyrchafu, yr enw sydd goruwch holl enwau'r rhod. Plygwn pawb ein glin mewn gwir addoliad. Cans plygu glin yw'n dyled ger ei bron. Cyffeswn bawb yn awr, ef yw'r Crist, ef yw mab Duw. Frenin i o'r clodforwn di yn llon. Pob anrhydedd, pob bendith a gallu. Eiddoi ti, sy'n eiddoi ti, pob anrhydedd, pob bendith a gallu. Sy'n eiddoi ti, Iesu Grist, gwir fab y bywiol Dduw.
stori plant. Ti isio Llun Penguins? Ydy, gyda'r stori plant. Ti isio weld hwn, a ti feddwl, Lal wedi partoi stori plant, great. So, Ti'n stori plant? Dwi methu gwneud impromptu un am Trwy Penrhyn, Rho 2 munud i fi, a rhaid siŵr adnod rhywle. Rhaid ffein ffein hwn. Ti eisiau stori plant? Ti'n mynd gwybod am penguins yn dianebio? Do ni ddim. O, diolch gweld, di'r stori plant, ddim am penguins. Llenwad, dwi'n gweld o'r sgrin yma, da chi'n gwybod? Llenwad. Diolch hoffi penguins, ti'n hoffi penguins? Sgan ti'n stori plant am penguins? O'r apocrypha. Dwi'n wedi darllen hwnnw ddiweddar neu gyda. Ond stori plant ydi am fama. Pwy sydd wedi bod yn fama? Blant. Seth, dwi ti ddim wedi bod? Caer Efrog ydi fama. York, ar eglwys gadeiriol York Minster. A mae o'n enfawr. Ti'n meddwl bod fama'n fawr, Seth? Mae'r eglwys yma yn enfawr. A sa'n gallu llyncu canolfan yr eglwys newydd a capal yr eglwys newydd a lot o lefydd eraill. A dwi'n cofio, pan oedd y plant yn fach, athon ni am dro i Gaer Efrog, oherwydd bod y llychlynwyr yna. Herwydd mae'n amgueddfa arbennig ar gyfer y Vikings yn Gaer Efrog. Ond dyma ni'n mynd i'r eglwys yma, a mynd i mewn. Ac os mae rhai o'n chi sy'n digon hen yn cofio bod yna fellten wedi taro i York Minster, a bod ti wedi mynd ar dan, a mi o'na niwed mawr wedi digwydd i un rhan o'r eglwys. A oedden nhw'n deithan iawn rownd i weld bob dim sydd yn yr eglwys, a dyma ni'n mynd i weld yr allor yn y ffrynt, a gangell yn y canol, lawr o dan y ddeiar i'r crypt i weld y beddau yn fanna. Ac wrth i fi adael, dyma nhw'n dweud, da ni wedi adnewyddu'r to uwchben. A mae wedi cael ei beintio o'r newydd. Ac ar y to, nenfwd, y ceiling, oedd gynnwch chi bob math o bethau. A dyma'n un o'r pethau yn uchel yn y nenfwd yn y to uwchben. A Iesu Grist ydi hwn yn oen Duw ar y top, ar y to. Ac oedden ni gyd yn cerdded o gwmpas fel hyn. Yn edrych ar y to, a'r lliwia, a'r gwaith plaster, a'r gwaith cain. Dwi'n chi'n taro mewn i bobl wrth i chi gerdded. Ac yn y diwedd oedd gen i gric yn y ngwddw. Herwydd bod fi wedi edrych i fyny mor uchel am gymaint o amser. Ac wrth i ni adael, dyma fi sylwi ar griw o bobl o amgylch bwrdd. Oedden nhw'n gyd fel hyn. Cwr gweddi fel hyn. Pan da chi'n gweld criw o bobl, da chi eisiau mynd i weld ydych. Be mae'r criw o bobl yna'n edrych arno fo? Oedden nhw fel hyn rownd y bwrdd. Fel hyn. Tua 12 o bobl cael rhif beiblaidd mewn yma. A dyma fi'n mynd at y bwrdd. Dyma fi'n edrych, mae'n braf bod yn dal weithiau. A be oedd yno, nid bwrdd, ond un o'r ein. Gweld Seth? Drych oedd y bwrdd. A felly oedd yn edrych i lawr yn y drych. A be oedd yn weld? Oedd yn gweld harddwch y to newydd uwchben. Oedd ddim rhaid iddyn nhw edrych i fyny, dim ond edrych yn y drych, a gweld adlewyrchiad o'r ceiling yn enfwd hardd. Wel rwan ta, da ni ddim yn gallu gweld Duw na gyda. Ond mae pobl yn dweud, sut Dduw ydy Duw?
Ond be mae Duw wedi wneud ydy dod i'r byd yn Iesu Grist. Ac mwyn gwybod sut ydy Duw, da ni mond yn gorfod edrych ar Iesu. A gwrando ar ei eiriau, a gweld sut oedd o'n ymddwyn, a meddwl am ei fywyd, ac am ei gariad, ac am ei garedigrwydd, ac am y groes a'r atgyfodiad. Ac wrth edrych ar Iesu, da ni gweld Duw ei hun. A mae'n adnod bach i gloi yn Colosiaid 1. Sôn am Iesu, mae Iesu'n dangos yn union sut un ydy'r Duw anweledig. Felly os ewch chi i Gaer Efrog ryw dro ac i Oak Minster, cofiwch wrth edrych ar y drych yn Iesu Grist fod Duw wedi dod i'n plith. Diolch i chi. Cyhoeddiadau. A mae Eilir yn mynd i gyhoeddi gwaith. Bore da, croeso mawr i chi gyd yma. Fel trysorydd, dwi'n falch mae'n tro fel un sy'n gyda ni. Byddwn ni'n gwasgar yn gallu dibynnu ar eich cheilioni chi. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cheilioni tuag at apel Wcrain. Da ni wedi hen groesi 1000 o bunnoedd wrth ni gyfrannu, a da ni wedi rhoi 500 arall mewn ffydd bydd y cyfraniadau yn dod, a gyda ambell i gyfraniad sydd wedi dod bore yma, fi'n credu bod ni rhan mwyaf o ffordd tuag at y 500 hwnnw hefyd, felly os ydyn nhw dal yn dod i fewn, bydd rhaid fi roi 500 arall hefyd o'n yma. Felly, parhawch efo'r apel mae'r angen yn fawr iawn ar gyfer yr apel yma ar gyfer Wcrain. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am eich gydweithrediad yma ac am eich cheilioni i chi. Ar gyfer y sil nesaf wedyn, wel sil yma i ddechrau fe, mae'n rhoi gwamdrio gloch wrth gwrs yn yr eglwys Methodister ac oedfa Zoom wedyn am hanner o'r 7 ar Anor Grange Town. A wedyn y sil nesaf roedd fawn fel arfer o'r oedfa'n y bore am 10 ar pnawn am 3 yn y bore dan ofal Rachel ac Alice ac yn y pnawn o dan ofal Cynnan ar gyfer y wrthnos nesaf. Wedyn mewn pythefnos i heddiw, nodwch bod ne gwrdd-eglwys yn cael ei gynnal yn y bore a'r prynhawn, jyst i trafod cwbl o materion ariannol, dyn ni'n trafod bob blwyddyn, newid yn ysgrifenyddiaeth a ystyried siliau mis Awst hefyd. Felly mae hwnna cyfarfod hwnnw mewn pythefnos. Mae gweddill y cyhoeddiadau wedyn ar y daflen yn yr e-bost ydych chi wedi gael. Felly, na ni diolch yn fawr iawn i chi. Allan o'n i ddim canu hon am y tro. Rwy'n gwybod chi gyd yn hyn i bod ar eich traed fesel am yr canon. Allan o'n i ddisgwyl pan bod Seth efo'i ffrindiau yma, dim bod i'n canu hynna. Ond mae'n ysgwysil, oes siarad ysmach, Seth eisiau mynd trwy. Ond nawn ni ganu emyn nesaf lle, sorry John, dwi'n actually, ddim yn emyn yma, sorry. Yma. Yma, diolch. A dwi'n cael bod y brechdi allan dweud. Reit, diolch Alun. Bach o text o, felly, rwy'n ni ganu'r emyn yma, a wedyn na i weddio cyn bod Alun dod i roi run-through go iawn. Dwi wedi cael headlines yn ei cyfarwydd wedyn. So, tydi anaeth y wyrth o'r Grist fab Duw, tydi a roddais dim i flas ar fyw. Fe gytiais dynaf trwy dy ysbryd lan, ni allaf tra bwyf byw, ond canu'r gan. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau, rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n dywio cael. Mae'r Hallelujah yn fy NID, a rhoddaf Iesu, fy mawr had i ti. Felly dwi'n edrych ni ganu yma'r gilydd.
Diolch Gwilym a Hywel. Da ni'n chwerthin. Da chi'n cael y bregas rwan. Sa hynny ddigon i ddeud y gwir weithiau fysa. Ond dim bora yma. Y dau beth i ychwanegu, diolch i Eilir. Dau gais am help mewn gwirionedd. Mae'r Tabernacl yr Ags wedi cysylltu hefo ni. Maen nhw'n rhyw ystyried ailgychwyn teg i gartref y Prynhawn, oherwydd bod nhw'n gweld y canol y ddinas fod y broblem yn parhau. A o'n i'n trafod efo Enfys bod o wedi bod yn syrthio chydig bach o bobl erbyn y cyfnod cyn Covid. A mi fysa ni licio cael 9 o enwa mewn gwirionedd o bobl o Ebenezer fysa modlon helpu a rota. Unwaith bob 3 mis ydi ond e. Felly os da ni'n cael 9 o bobl, dydy hynny mond rhyw unwaith y flwyddyn. Mae'n golygu gosod cwpana, gwneud brechdana a dod â nhw awr mae'r sesiwn yn ei bara. A mi fysa ni'n rhoi pobl brofiadol hefo falle pobl newydd fysa dod i'n helpu. Mae o'n digwydd, wel, dyma dim problem ni rwan yn Ebenezer, ynddo? Am 3 o'r gloch Prynhawn dydd Sul. A da ni wedi symud oedfa'r pnawn i 3 o'r gloch. Petai rhywun yn fodlon helpu, dwi'n awyddus bod ni'n dal i gefnogi gweithgarwch pwysig yma. Mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion yn gweithio yn y cymuned, yn lleol, hefo'r bobl sy'n o'n cwmpas ni. Felly os da chi'n awyddus i helpu ac yn gallu gwneud, newch chi roi eich enwa unai Enfys neu i fi. Ac os da ni'n cael 9 o bobl, mi nawn ni gytuno hefo'r Tabernacl i barhau gyda y gwaith. Wedyn, apel bach yn y fan yna. Dyna'r ail beth ydy, mae Adam Coleman yn cynnal sesiynau cracio'r Pasg mewn ysgolion cyn y Pasg. A mae o angen gwirfoddolwyr i helpu. Mae o wedi cael mwy o geisiadau gan ysgolion cynradd Cymraeg eleni na mae o wedi gwneud gael erioed. Mae'r sesiwn cracio'r Pasg, mae rhai o'na chi wedi bod arno fo. Bydd o'n ystod y dydd. Mae o'n para rhyw awr a hanner, yna blant o ysgol yn dod, yna 3 bwrdd o wahanol weithgareddau, a maen nhw'n symud yn ystod y sesiynau. A mae hanes y Pasg a chroesoelio ag atgyfodiad yr arglwydd Iesu yn cael ei gyflwyno i'r plant mewn ffordd addas ar eu cyfer. Felly os da chi'n teimlo os da chi'n gallu rhoi amser o'r neilltu i helpu Adam Coleman, newch chi roi eich enwa i mi, ac yna allai drosglwyddo eich enwa i Adam. Gweddi. Da ni am gweddio hefo'n gilydd. Os yna rhywbeth arbennig da ni isio cyflwyno yn gweddia y bore yma? Iemen. Diolch Malcolm. I ni gyfeirio at y fe'n amlwg sefyllfa ychrydus na'n yr Ukraine a gwledydd cyfarfod. Ie. Y sefyllfa dorcalonus yn Ukraine. Wel, y gwir amdani yw gallwn ni egni hanner gwledydd y byd yn dweud y gwir am bob math o sefyllfa. Gallwn. Mae'n ffantastig. Ydy. Rwy'n. Yn sicr. Diolch Gwilym. Mae lot o bobl Ebenezer efo Covid ar hyn. Oes. Aroliau, Petra, Tudur. Ydy. Lot o dawes. Yn gofio amdano. Dywch chi ni wedi. Arglwydd, da ni diolch am gyfle i daddoli ac yn diolch o galon am gyflwyno am gyfle i droi ata ti mewn gweddi. Ti'n clywed y pynciau sydd wedi codi Arglwydd, a da ni'n meddwl am drafferthion a problemau y byd hwn yn hyd-destun dyfawredd tragwyddol dyd i hun. Deled y deyrnas ydy gweddi ni mor aml Arglwydd oherwydd da ni'n gwybod bod y deyrnas di yn dod â chymod. Yn dod â chymod rhwng pobl a ti dy hun yn yr Arglwydd Iesu Grist ac yn
cymodi pobl a'i gilydd mewn cariad, mewn amyddedd ac mewn trigaredd a maddeuant. A gweddi y bore yma eto di deled y deyrnas di arglwydd i genhedloedd y byd. Deled y deyrnas i Yemen, i Ukraine, i genhedloedd Ewrop, i Rwsia, i galon Putin. A da ni'n gwedio'n arbennig dros Putin arglwydd sydd yn ymddangos fel fod o wedi meddwi ar bwer ac ar ehangu i reolaeth a ymerodraeth. Gweddiwn y byddi di newid i galon o arglwydd drwy ddylanwad pobl sydd o'i gwmpas o, neu drwy ddylanwad yr ysbryd glân. Da ni'n gwybod fod ganddo fo wybodaeth Gristnogol, a da ni'n gweddio bydd yr efengil honno a dy gariad i o ddifri yn cydio yno fo, a bod o'n sylweddoli y pechoda enfawr mae o'n i cyflawni ar hyn o bryd. Yn derbyn di arglwydd ac yn erbyn i gyd ddynion. Ac fe weddiwn am heddwch. Da ni'n meddwl am deuluoedd fel y teuluoedd ni sydd wedi colli bob dim hefo'r bomio a'r rhyfelau. Da ni'n meddwl am y plant bach fel Seth a Rachel yn fam iddo fo sydd wedi gorfod ffoi mewn dychryn oherwydd trais yn erbyn y boblogaeth ac nawr yn ffoaduriaid. Fe gyflwynwn y gwledydd hynny sydd wedi derbyn cannoedd o filoedd o ffoaduriaid a Poland sydd wedi derbyn bron i 2 filiwn. Mae'r pwysau economaidd, y pwysau cymdeithasol yn drwm iawn arglwydd ar y poblogaethau hynny. Ac fe weddiwn y byddwn ni fel dynoliaeth yn gallu edrych ar ôl y bobl hynny sydd mewn angen. A phan fydd pobl yn dod yma i Brydain ac i Gymru ac i Gaerdydd, gwna ni na hefyd yn bobl groesawus a hael hefo'r adnoddau mawr mewn gwirionedd sydd ganddo ni fel cymdeithas. Fe gofiwn hefyd arglwydd am y digartref yma yng Nghaerdydd. Maen nhw dal yn ystrydoedd, mae bywydau dal yn llanas, maen nhw dal yn chwilio am ystyr ac am gyfeiriad i'w bywydau. Ac fe weddiwn dros yr rhai hynny sydd am ystrydoedd ni heddiw, a dros y mudiadau a'r eglwysi hynny sydd yn ceisio helpu nhw yn ei trafferthio. Da ni gweddio dros deulu Galar, yn cofio am Penri a Carol yn Penri a'r genethod yn ei Galar, a gofyn y byddi di'n cael amdanyn nhw yn dy gariad rhyfeddol. Ac byddan nhw'n sylweddoli drwy yr arglwydd Iesu, drwy y groes a'r atgyfodion, fod yna fywyd tragwyddol arglwydd, a fod Iesu Grist wedi concro marwolaeth unwaith ac am byth. Da ni diolch hefyd am y newyddion da da ni wedi cael efo genedigaeth Ioan a Gideon ac efo dyweddiad. Ac yn diolch fod llewyrch newyddion da yn dod i ni yn ar daith yn bywyd. A da ni'n gofyn dyfendus ar y bobl hynny sydd wedi bod yn rhan o'r llawenydd hwnnw. Ac arglwydd, da ni'n cyflwyno ebeneser i ti ffrindiau yn chwiorydd am brodyr sy'n dioddau o Covid, y rhai sydd yn dioddau o iselder, y rhai sydd mewn brwydr ysbrydol. A byddi di eto arglwydd yn ymweld â nhw, yn eu cysuro ac yn ei nethu. Ac fe weddiwn y byddi yn y misoedd nesaf yn galluogi ni fel eglwys i ymgryfhau ac i bydru arni o ddifri, i dystio am gwaredwr bendig gedig Iesu Grist. Oherwydd dyma mae'r byd i angen, dyma mae'r dynoliaeth i angen, dy iachawdwriaeth di. Clyw'n gweddi, yn enw Iesu Grist ein hadlwydd, yn hwnna dysgodd i weddio gan dweud, ein tad yn y nefoedd.
Dwi'n cychwyn ar gyfres newydd o 5 pregaeth heddiw yma, a teitl y gyfres ydy Y Daith. Y Daith ydy'r teitl cyffredinol. Ac mi sylweddolwch chi pam yn ystod y sesiwn gyntaf y bore yma. Mi fydd yn ymestyn dros y Pasg, a mi fydd yna 2 bregaeth ar ôl y Pasg yn sôn am y Daith. A dyma ddarlleniad Duw yn galw Abraham o Genesis 12. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abraham, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n i ddangos i ti. Byddai'n ymwneud i yn genedl fawr ac yn dy fendithio di a byddi'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n bendithio rhai sy'n dy bendithio di ac yn melltithio unrhyw un sy'n dy fychanu di. A bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy o ti. Felly dyma Abram yn mynd, fel roedd yr arglwydd wedi dweud wrtho, a dyma Lot yn mynd gydag ef. Roedd Abram yn 75 mlwydd oed pan adawodd Haran. Aeth Abraham a'i wraig Sarai gydag ef a Lot ei nai. Aeth a'i iddo i gyd a'r gweithwyr oedd wedi cymryd ato'n Haran a mynd i wlad Canaan. Pan gyrraeddo nhw yno, dyma Abram yn teithio drwy'r wlad ac yn cyrraedd derwen More, oedd yn lle addoli yn Sychem. Y Cananiaid oedd yn byw yn y wlad bryd hynny. Dyma'r arglwydd yn ymddangos i Abram ac yn dweud, dwi'n mynd i roi'r wlad yma i dy ddisgynyddion di. Felly, cododd Abraham allor i'r arglwydd oedd wedi dod ato. Wedyn symudodd Abram yn ei flaen tua'r de a gwersyllan y bryniau sydd i'r dwyrain o Bethel. Roedd Bethel i'r gorllewin iddo ac ai tua'r dwyrain. Cododd allor yno hefyd ac addoli'r arglwydd. Yna teithiodd Abram yn ei flaen bob yn dipyn i gyfeiriad y Negev yn y de. A da ni diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Ond ta y daith, trwy'r Beibl i gyd, mae yna straeon am deithiau. O lyfr Genesis i lyfr Datguddiad, mae yna deithiau a pobl yn mynd ar daith. Ac wrth iddyn nhw fynd ar daith, mae'r teithiau hynny yn newid i bywyd. Chi'n bod, allwn ni sôn am daith cyn Genesis 12, ond o'n i'n cyfeirio fan at daith Abraham, oer y Chaldeaid, yn ôl i ffydd y liw a galwad Duw i adael y fan lle oedd o a mynd i wlad arall i gyfeiriad Canaan. Ac allwn ni symud ymlaen i llyfr yr Actau a taith Paul i Damascus a teithiau cenhadol Paul. Lle mae'r Beibl yn doreithiol, yn llawn dop o'r teithiau yma. A'r teithiau yn newid bywydau pobl. Dydy cenedl Israel ddim yn un fath ar ôl y teithiau a'r profiadau. Dydy unigolion fel Abraham ddim yn un fath ar ôl iddo fo gymryd y daith honno gyda'r arglwydd mewn ffydd y bydda Duw yn ei anfon o i fan penodol. Ac wrth gwrs, da ni ar daith, pawb ohono ni. Taith ydy bywyd ni o'r cryd i'r bedd a sy hwnt drwy yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r hyn sydd yn digwydd ar ein taith ddaearol yn siapio ni, yn mwldio ni, yn newid ni, yn adeiladu ni, yn llorio ni, yn tanseilio ni, yn cryfhau ni, yn aeddfedu ni, ac yn y blaen. A mae hynny'n wir am bawb ohono ni. Da ni ar daith hefo Duw, neu da ni ar daith heb Dduw. Da ni ar daith gyda'n gilydd, neu da ni ar daith ar wahân i'n gilydd. Ac wrth i ni deithio fel pobl ffydd, da ni dod yn nes at Dduw, neu da ni'n pellhau oddi wrth Dduw. Mae'n personoliaeth ni'n cael ei adeiladu, neu mae'n
personoliaeth ni'n cael ei chwalu. A da ni'n gweld hyn yn glir iawn mewn eiliad pan fyddai'n cyfeirio'n sydyn at daith epic yn y Beibl. O'n i'n meddwl wrth baratoi y bregaeth yma. Yn y mywyd i, pa deithiau dwi yn ei cofio? A weithiau, da chi'n cofio taith da chi wedi bod arni, fwy na bywyd cyffredin o ddydd i ddydd. O'n i'n meddwl dwi'n cofio tîm rygbi Friars yn mynd ar daith i chwarae yn erbyn ysgol yr Olchfa yn Abertawe. A oedden ni'n aros i lawr yn y South ma ar gyfer Schweppes Cup. Ac oedden ni'n aros mewn boarding house, y tîm rygbi cyfan, ar lan y môr yn Abertawe. A mae'r daith wedi aros yn hof i. Taith efo côr ieuenctid Gwynedd i'r Almaen, i Bochum, canu mewn eglwysi, canu yn Cologne yn y fan honno mewn eglwysi. A John Davies yn gyfarwyddwr cerdd Gwynedd ar y pryd. Ac ar y daith, ddaru ni gael profiadau. A mae daith, a swn i'n mynd rownd fama bore yma, yn gofyn, cyfeiriwch ar daith da chi'n ei chofio, a sydd wedi gadael i ôl arna chi. A bysa bob un ohono chi yn gallu cyfeirio at ryw daith. Mae teithiau yn gofiadwy. Mae teithiau yn y newid ni. A mae'r profiadau da ni'n gael ar y teithiau yn ein hadeiladu ni a weithiau yn ein tanseilio ni. Idiom bach dwi'n hoff iawn yn Beibl William Morgan ydy yn un yma, dwi'n meddwl bod gynnau. O dos nôl at y daith, nes i wneud, fe gynnau clip o fideos erbyn tro nesaf. Y daith, cerflun ydy hwn yn Paddington. A mae yna ddyn y fama'n disgwyl am ei dren i fynd ar y daith. A da ni ddim yn gwybod i ble mae o'n mynd, ond yn sicr mae o wedi paratoi ar gyfer daith. Ar dywediad dwi'n hoff iawn ohono fo, a dwi wedi pregethu ar yr adnod yma ar blaen. Yn y Beibl William Morgan, megis gan hynny y derbyniasoch Grist, Iesu yr Arglwydd, felly rhodiwch ynddo. Cerddwch yn Iesu Grist. Beibl.net yn cyfleuo'r ystyr, da chi wedi derbyn y Meseia Iesu fel eich arglwydd, felly daliwch ati fyw yn ufudd ynddo fo. Rhodiwch, o'r hen air Cymraeg am gerdded ydy rhodio, na rodiannwch ar y saboth o rhai o reola eglwysi yn y 4edd ganrif ar 15. Byddach chi'n mi fod i fynd am dro ar y Sul. Gwrag symera o rhodiannu ar y saboth. Ond pan da ni'n rhaid ffydd yn y Iesu, mae'n golygu bod ni am daith gyda Iesu. Da ni'n rhodio, da ni'n cerdded hefo fo. Nid rhywbeth llonydd, nid rhywbeth di-symud i'r ffydd Gristnogol, ond da ni'n rhodio yn yr arglwydd. Mae'r arglwydd gyda ni, da ni gyda yr arglwydd. Ac wrth i ni fod yma, wrth i ni fynd adra at y teulu, wrth i ni fod yn y gwaith, wrth i ni fod yn yn hamdden, da ni'n cerdded hefo'r arglwydd Iesu Grist. Da ni ar daith. Un o deithiau'r mocaf y Beibl ydy taith Israel yn yr anialwch. Mae'n cael ei chofnodi'n llyfr Exodus, a mae profiad y daith yn un adawodd i hôl yn ddofn ar bobl ddiw cenedl Israel. Ond nhw dal hyd heddiw i sôn am y daith, i sôn sut oedd Duw wedi gwaredu nhw o'i caethiwedd yn yr aeth, a sut oedd Duw wedi cynnal nhw yn yr anialwch am 20 mlynedd. A mae'r daith yn rhan o ddealltwriaeth ysbrydol Israel a pobl ddiw. Ga i jyst cyfeirio'n fyr at y daith honno. Mae'r cefndir yn reit bwysig i daith yr Iddewon yn yr anialwch. Oherwydd, nes i ddarllen o Genesis 12,
Ac ar y sleid nesaf, da ni'n gweld Duw yn gwneud cyfamod hefo Abram. Cyfamod ydy cytundeb neu contract lle mae dwy ochr yn dod i ddeall i gilydd a dweud, dwi am gadw at hynny. A dyma'r cyfamod, y contract nath Duw efo Abram. Dwi am i ti adael dy wlad a dy bobl a dy deulu a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Ac yna mae'n dweud, mi fyddai'n dwneud di yn genedl fawr ac yn dy fendithio. Ond hefyd mae'n dweud, dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Ac ar y diwedd, a bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwyddo ti. Rwan, trwy'r un dyn yma, dyma Duw yn gwneud cyfamod hefo'i bobl. A dyma Duw yn dweud, da ni'n mynd ar daith efo'n gilydd, a dwi'n ddiw i chi, fi ydych Duw chi, fi ydy'r unig Dduw. A da chi yn bobl sbesial i mi. A trwydda chi fel cenedl, da ni'n mynd i fendithio y byd, da ni'n mynd i fendithio cenhedloedd y byd i gyd. Ac addewid oedd hwnnw am y gwaredwr a'r Meseia Iesu Grist, fydda'n dod o deulu Abram. A da ni'n cael rhestr o acha Iesu Grist yn Efengyl Mathew yn un lle. Rhestr sgynnau nhw, maen nhw'r achau hyd yn oed. Yr achlen, achau, coeden deulu maen nhw'n hoffi ddeud yn ddianna. Abram, Sara, Isaac, Rebecca, Jacob a'i wragedd. Ac yma y 12 mab ynddo. 12 llwys Israel. Dyma, dywch chi'n mynd i cofio hwn. Jacob, brodyr Joseph yn ei werthu fo. A dyma Joseph yn mynd i'r Aifft ac yn codi fel arweinydd y flith pobl yr Aifft. Dyma yna newid mawr yn dod i'r wlad lle oedd teulu Jacob yn byw. Dyma nhw'n mynd draw i'r Aifft i chwilio am fwyd oherwydd bod ganddyn nhw newid. A pwy oedd yno yn arwain ac yn dosbarthu y bwyd i gyd, ond y brawd oedd nhw wedi i werthu. A dyma nhw'n setlo i lawr yn yr Aifft. A dyma'r teulu yma yn tyfu y deulu mawr. Ac am 400, dros 400 o flynyddoedd, mi oedden nhw yn yr Aifft. Tan i ddiw alw Moses. Da ni'n gwybod lot o'r hanes o'n hyn ddigwyddodd yn yr Aifft. Da ni'n gwybod rhai pethau. Ond dyma Moses yn dod. A mae siŵr erbyn hynny bod nhw bron yn rhoi'r ffidil yn to ar ôl 400 mlynedd, dod? Ac yma Duw ma'n ar y deg, dydy? Oedd oedd hi'n gwneud contract efo Abram. A dyma ni fama beda ni'n cwyno weithiau dwi'n Covid ydyn. Mae pethau ar ei lawr a di pobl i'm yn dod nôl. Oedd rhain am 400 mlynedd. Ac yna dyma Duw yn ei gynllun yn galw Moses. Ac yn dweud Moses, dwi'n cofio'r cyfamod. Dwi'n cofio fod i'n mynd i fod yn ffyddlon i fy pobl. A dwi eisiau ti fynd yn ôl i'r Aifft ac arwain y teulu yna allan o'r Aifft. Oherwydd, maen nhw'n mynd i fod o da bendith mawr i genhedloedd y byd pan ddaw y gwaredwr a pan ddaw yn ddeyrnas i mewn cariad a chyfiawnder a goleuni. Ac felly yn yr anialwch, mae'r daith o dan arweiniad Moses. Ac yn yr anialwch, os darllenwch chi Exodus, mae yna lwyth o brofiadau. Weithiau maen nhw'n ddiwiol ac yn ffyddlon ac yn addoli, ond lot fawr o'r amser maen nhw'n anffyddlon fel pobl fyw. Maen nhw'n mynd ar ôl diwiau eraill, maen nhw'n addoli Jehova a diwiau'r cenedloedd, a ni'n cymysgu nhw. A mae Duw yn dweud, na, addolwch fi, oherwydd dim ond fi sydd yn Dduw go iawn. Ac ar y daith, maen nhw'n dysgu pethau. A dwi am awgrymu 4 peth byr i chi. Sef ar y daith nath pobl Dduw dod i adnabod Dduw yn well. Dwi ddim yn mynd i ymelaethu llawer ar hyn. Dod i ddibynnu ar Dduw am gynhaliaeth. Dod i adnabod ei hunain yn well. Dod i adnabod ei gilydd yn well. Yn y gyfres,
byddai dod nôl bob hyn a hyn at y pethau yma. Oherwydd da ni ar daith. Da ni ar daith fel Cristnogion yn fyd-eang, oherwydd yn Iesu Grist mae Duw dal mewn cyfamod efo'i bobl. Da ni galw cyfamod yr Hen Testament hwylistod yn gyfamod gweithredoedd, a cyfamod yn yr arglwydd Iesu yn gyfamod gras, sydd yn syliedig ar cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gei gachu. Bod Duw yn ei ras wedi trefnu ffordd i'n cymodi ni hefo fo, a bod o'n gwneud contract efo ni mewn ffordd. Credwch yn Iesu Grist a byddwch chi'n cael eich achub. Credwch yn Iesu Grist, mi fyddwch chi'n ddiogel. Credwch yn Iesu Grist, mi gewch chi'r ysbryd glân. Credwch yn Iesu Grist, mi gewch chi faddeuant, mi gewch chi fywyd tragwyddol. Felly ni heddiw ydy pobl Dduw sydd ar y daith. Mae'n rhywbeth reit gynhyrfus yn efo mewn gwirionedd. Da ni ar daith, ac ar y daith, da ni yn dod i adnabod Duw yn well. Yn yr anialwch, mi oedd y bobl yn dod i ddeall Duw. Mae'n Duw ffyddlon, mae'n Duw hael. Da ni'n llwgu, mae'n rhoi manna, da ni angen diod, mae'n rhoi dŵr o'r graig. Dyma Duw yn dweud, adeiladwch dabernacl, bydd yn arwydd mod i hefo chi. Yn y nos, oedd o'n arwain nhw hefo'r cymylau, efo'r gola, yn y dyn hefo'r cymylau. Ac ar y daith, mi o'n nhw'n sylwi sut un oedd Duw a'i natur a'i ffyddlondeb. Beth amdana ni ar y taith? Yda ni yn dod i adnabod Duw yn well. Yr ail beth ydy dod i ddibynnu ar Dduw am gynhaliaeth. Ddaru nhw sylweddoli yn y fan honno, oni bai am fendith Duw, na fydda'n nhw'n goroesi fel cenedl. Nes i gyfeirio at y manna, nes i gyfeirio at y dŵr, ac am y ffordd oedd Duw yn eu harwain nhw, i'w cynnal nhw a'i cadw nhw. Wel, un cwestiwn, beth amdana ni ar ein taith ar y ddaear yma? Yda ni'n dysgu ddibynnu ar Duw o ddydd i ddydd, ac nid ar yn gallu yn hunan am hamgylchiadau. Trydydd peth, ddaru nhw ddod i adnabod Duw yn well. Ar y daith yn yr anialwch, dyma nhw'n dysgu trwy wersi digon anodd weithiau beth oedd Duw am iddyn nhw i wneud, a sut bobl oedd Duw am iddyn nhw fod. Oedd Moses wedi dysgu nhw am gyfraith a perffeithrwydd a chyfiawnder Duw, ac nad oedd Duw am iddyn nhw addoli neb ond ef ei hun. A be amdana ni ar daith bywyd? Yda ni yn dod i adnabod Duw yn well, o wythnos i wythnos. Ac yn ola, dod i adnabod ei gilydd yn well. Oedd y 12 llwyth yn cyd-deithio. Ac wrth iddyn nhw fynd trwy brofiadau, mi oedd nhw'n dod i adnabod ei gilydd, yn tyfu, yn dibynnu ar ei gilydd. Oedd nhw'n gweld ei oedd ei cryfderau a'i gwendidau wrth gydweithio, ac wrth symud ymlaen gyda chynllun Duw i ddod a bendith i genhedloedd y byd. Wel, mae'r cyfamod gan Dduw yn gyfamod rhwng Duw a ni, a rhyngon ni a'n gilydd mewn eglwys. Da ni mewn contract efo'n gilydd fel aelodau a ffrindiau Ebenezer. Gair cydymnaeth yn y Gymraeg ynddo. Gwreiddiol ydy cyd-ymdeithydd. Cydymnaeth ydy rhywun sydd yn teithio efo chi drwy fywyd, drwy ddyddiau da a hwyliog, drwy ddyddiau anodd. A da ni'n sticio efo'n gilydd, oherwydd bod Duw wedi rhoi ni un gilydd yn rhan o gynulleidfa. Oedd yr hen eglwysi annibynnol yn cael ei sefydlu nid ar gyffes ffydd, ond ar gyfamod. Mae yna gyfamodau diddorol i'w cael i'w darllen. Gyna ni gyfamod bach fel Ebenezer, ac yn y cyfamod, da ni yn ymrwymo i'n gilydd.
Da ni yn hyn yn teithio hefo Duw, hefo'r arglwydd Iesu Grist, a chyda'n gilydd. Ac ar y daith, oedd y nod, oedd gan yr Iddewon nod, Gwlad Canan. Da ni'n gwybod drwy ffilm Iesu Grist bod ganddo ni fywyd tragwyddol yn y pen draw. Ond ar y daith, y peth pwysig ydy cadw'n ffyddlon i ddiw. Beth bynnag sydd yn digwydd, cadw'n ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth bynnag sydd yn digwydd. A nid chwilio am hawddfyd, a bendith, a bodlonrwydd yn gyntaf, bod hynny yn ffrwyth i ddilyn yr Iesu. Dyfynnu i gloi yr emyn gan William Ambros, mae yn caneuon ffydd. A weithiau byddai'n edrych ar yr emyn yma, meddwl bod ti'n y Victorianaidd sentimental. Ond weithiau dwi'n gweld o fel emyn da. Ac oedd William Ambros yn dod o Fangor yn digwydd bod hefyd. I fagu ar Beach Road, fel oedden ni'n galw fo Fangor. Ac oedd yna gapal coffa iddo fo Porthmadog. A un o'n gwybod am William Ambros a capal coffa iddo fo sydd wedi mynd erbyn hyn. A mae'n sôn am y daith arglwydd gad i'w dawel orffwys dan gysgodau y palmwyd clir. Ce'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefol fyd. Ce'r adroddant dy ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras. Nes anghofio'i cyfymderau wrth foliannu nef dy ras. O mor hoff yw cwmni'r brodyr a'r chwiorydd, sydd â'i chwyneb tua'r wlad. Heb un tafod yn gwenieithio i ffarsio'n ffydd. Heb un tafod yn gwenieithio, heb un fron yn meithrin brad. Gwlith y nefoedd ar ei profiad, atsain hyder yn ei hiaith. Teimlant hiraeth am ei cartre, carant sôn am ben y daith. Ac yn y cyfarfodydd nesaf sydd wedi'i mynd, da ni ar daith. Mewn pythefnos, mi fyddwn ni'n mynd at daith arall yn y Beibl, sef taith yr arglwydd Iesu i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau. Ac mi fyddwn ni'n ystyried sut da ni'n adnabod Duw yn well. Mi fyddwn ni'n ystyried sut da ni yn... cofio mi oedd y 4 pen rwan. John, nid yn ôl? O, ma fo. Sut allwn ni adnabod Duw yn well? Sut allwn ni ddibynnu yn llwyrach ar Dduw? Sut allwn ni ddod i adnabod yn hunain yn well? A sut allwn ni... Mae'n dau yna, i fath, dyn ni? Sut allwn ni ddod i adnabod ein gilydd? Felly, y daith, mwyn i enw. Amen. Nawn ni ganu'r emyn ola felly. Ger bron yr orsedd had sydd ffri. Mae un sy'n eiriol dros y fir, arch o ffeiriad mawr i'w ef, sy'n pletio drosodd yn y nef. A sôn am fel bod ni'n gallu dod ger bron Duw ar ei orsedd, yn sydd wedi ennill buddigoliaeth dros ni. Felly, dyn ni wedi canu hwn o blaen, mae'n rhywbeth wedi ei chwilio, ond gadewch chi sefyll i ganu a Thank you.
Diolch i chi, cofiwch, da ni am gael panad bach os y gallwch chi aros.